Halo Mam, si Dedek lagi batuk pilek ya. Sama nih kayak Naira. Kali ini aku mau kasih tip untuk meringankan batuk pilek. Ada 3 siung bawang putih dan minyak telon. Kita panaskan wajan, lalu kita panggang bawang putihnya. Panggang beserta kulitnya ya Mam, agar bawang putih tidak gosong sampai ke daging dalamnya. Kita tutup sebentar, dimasak dengan api kecil ya Mam. Jangan lupa dibalik ya Mas, bawang putihnya biar matangnya merata. Dan sesekali kita cek teksturnya, ataukah sudah lembut atau belum. Lalu kita pindahkan bawang putihnya ke mangkuk ya Mams. Lanjut kita kupas bawang putihnya. Lanjut kita haluskan bawang putihnya ya Mas, biar minyak bawang putihnya keluar. Nah, lanjut kita campurkan bawang putih dan minyak telon. Kasih minyak telurnya secukupnya saja ya Mas. Sudah jadi nih Mams, bisa langsung dioleskan ke perut dedeknya ya. Bisa juga dioleskan ke telapak kaki, dada, dan bagian punggung ya Mams. Olesin juga sama Ara yang lagi batuk nih Mams. Alhamdulillah setelah diolesin, adik Iranya bisa tidur pulas.